ยมบ้านจุมเรียบหายทายวนเวียปุตบทครั้งนะหายโปปิงต่อดาวกอลบิกปึ๊บปุลจะจราเตียดพองสับไงเวียกรุบกรงกัมพูชีดาวปริยาฮลเวียสำลับขมายดาวปลาได้ขมายกลุ่มรั่วดาวจังเบาปัวเวียหรือหายเวียบรรทบปัวเดริชานเอากันกับกัมพูชีลุนนี้กูจีบเรื่องอ๋อนี่บ่า เวปราองกาเลอไอ้ทเวเจเนนอปิกราไอ้ปู่อาขมายกระหอมเลอเก๋ได้เวบรรทบหลังจิรโลกมวยจุ่มนันหายมวยจุ่มนันทีดหรือหายเวบรรดาเอาสำรับเขี่ยอ๋อแบบใบบ่มบัดดานเวปราปู่ขมายกระหอมแต่อ่อนนุเอาไว้สำรับขมายเขี่ยไอ้วันลินเนี่ยบาสันจะเอาเข้มหนีเย่ก็เมียนแต่กา โยกเรื่องระบอบลูกเยี่ยงเมาบันโตแต่เป็นนอกในชนะเขียวมันบานในเยจรานแต่เมียนเรื่องจรานแต่จองในเยกวันตาในเยเต้าเวียโดยตะเคียนนั่งบ่าโรคย่อมโยกดำนั่งแต่อ่อนนึกปีเกมาโมยบันตอเทียดบ้านเรื่องขมายบำราญยวนนี้ได้มันดังครวนเพียจรานได้มันดังครวนเราเมียนขมายพลีเพลอเมื่อเหมือนเคยจรานเทียดบ่า ขย่มก็มันดังเชียหนึ่งตะยกไอ้เมาจุ่มเรียบดำใบเอาโลเนียงมันดังปีกาเป็ดนเต้เพราะกาเป็ดเอาโลเนียงจุ่มเรียบโดยครูนไออ่อต่อเฮ้ยกระต่ายมันเพียเยี่ยมชี้ก่อกายเวจังเมากือเพียเยี่ยมหยกจึงลุกเจ้าหรือเปล่าลุกกาเป็ดด่าจูจอดนึงเจ้าเพราะไอ้เพราะคลายสมเอาครูนไอ ฟาเมนเตนให้เขียวมันกลัวจะมนุษย์มาเทวิตชูนี่ดำไปบอกประหลัดกาเป็ดจูนโอนเนียสตามตัวเต้เพราะจะเรียกตามตรังเขียวมันดังเรื่องเอาไว้จานเต้อาคัมเวสนาในคณะปะจวงหรือก็ดังมวยเนี่ยบายงตามสมเด็จว่าเม็ดเนี่ยสตามไม่รู้เวทาอาตาเปะซานสวิตท่าแต่ตามเก้เวียขมิ้นดังใส่เต้บ้านนึงเจียกาเป็ดบ่า ตัวเจียจมกดคำเวสนาคนไอ้นึงก็เวียมันตัดดังเข้ามาไอ้ยี่หัวหายไปได้บ่เพื่อจะนั้นไว้แต่เวียมันยี่คือเวลือปีเกหรือก็เวียบานอ่านกำหนดหายต้องปีประตูกาแควเขียมมันประกายเต้แต่เวียทาเขียมจำหยกเปียเกหมอกปรับบรรโตบางเขียมมันประกายหรือก็ปฏิเสธเต้ทาเวียกระนั้นบาดเจ็บเขียมดาวเวียจำเปียเกหมอกปรับเมาจุ่มเรียบโรนเนียงบาดจุบบ้าหายเวียอายโยมาบรรเจงบรรโจบานรลุนคือเทรึกโดยเจียเวียนั้นดังใส่ใส่ครั้งนะตามเป็ดเวียก็อัดตีตุยโดยแต่เขียนนั่งมามาดองเต
quăng mình che mình đăng ấy có tha tôi chó với pro viên chẳng mềm đặc nhóm như dây cào cào bàn sập ngày nấy có pro đặc nhóm miền ai cả xa mọc la hai ai cả xa nâng có mình thiên nhiên thà trầm trâu tiếng o mà rồi phe rồi nó có tệ đá tại hàng hơi nát có chía đam chom này bờ đầm miến đặc nhóm vô mà chúng riệp mình men chia bờ đầm miến là tranh pìm bánh cơ ba rồi bọc nhom ấy nâng nụ tê bạn bong thông nâu khát muối nông đồng bọn bầy lắng bạn prap chom thà lục sư phê grau đặc nhóm bạn lợi vô rương bùa côn chưng à khoáng mà chúng riệp cà bị ngại môn bên tên nhom ọt đăng ở bài tế nhom lư clip របស់អ្នកណាកំណឹងគេបង្ហោះនៅលើ Facebook ស្ដីពីដៃជើងឃាតករបស់អាខ្វាងមានដូចជាហ៊ីងប៊ុនហៀងកុនគឹមហុកឡងឌីហេងពើអីអស់ហ្នឹងបាទខ្ញុំក៏យកមកផ្សាយបន្តទាំងដែលអ្នករាយការណ៍ស្រីរូបនោះអានឈ្មោះរស់មីយ៉ាថោងអាកង្វាក់ខ្វាងនិងឈ្មោះជនរងគ្រោះនោះក៏ខុសថែមទៀត តែខ្ញុំក៏មិនដឹងជាធ្វើយ៉ាងណាទេព្រោះខ្ញុំវាមិនដឹងដែរគេប្រាប់មកខុសខ្ញុំក៏ថាតាមខុសអញ្ចឹងទៅបាទក្រោយខ្ញុំយកសម្លេងនារីរូបនោះមកផ្សព្វផ្សាយលោកបងធំជាវាយរបស់បុផាសៀមរាបក៏បាន
Got some call ta a manet da khom tha chmuh pol rue mon men che niet saich sa lo het ay robos pol pot ning che manu a khwang lok bencheak tha men ten a manet ni keu mol rueb ba khom sap lue chmuh mol rueb tha che dai cheung robos a khwang hai mon dai lue pol rueb ning ban sekdai tha neak srei ning kan an khos tiet hai Tương ni bằng hai pi cùng wah smart day net yok podomien a chip. Prok yum men pia yim swine rope ka kai dum ro ruk up tiên tót chim mun ku mun nung subsai. Tại đây khơi ta tôi chia bần đà bộ đồng miền thông thông tôi chia CNN, MSNBC, Washington Post ấy ở nâng là nào ra ra đồng rịch nâng cái nâu sắp xài bộ đồng miền phụ phố prepared false news គេនៅតែបន្តផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានភូតភរប្រភេទ false news ដែលពីប្រធានាធិបតី Donald Trump ដូច្នេះទៅរំពឹងអ្វីនឹងវិទ្យុខ្មែរពិភពលោកដែលគ្មានធនធានគ្មានបុគ្គលិកគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីផ្ទៀងផ្ទាត់ព័ត៌មានដើម្បីស្វែងរកការពិតនោះខ្ញុំធ្វើអ្វីៗតែម្នាក់ឯងដូច្នេះប្រកាសណាស់វាចាំបាច់ត្រូវតែមានចន្លោះប្រហោងខ្លះបាទជួយគ្នា បាទតង់ណាខុសប្រាប់មកខ្ញុំនឹងកែតម្រូវម្យ៉ាងទៀតវិទ្យុយើងក៏គ្មានអ្នកណាគេគ្រប់គ្រងពេញទីផងទៅសង្ឃឹមឲ្យរាយការណ៍ត្រឹមត្រូវ 100% ដូចជាជនរងគ្រោះលោកអោមរាសាឌីនៃគណៈបកហ្វុងស៊ុនពេជ្រអ្នកស្រីអានថាអោបរាសាឌីលោកហេងពៅមនុស្សរបស់ហុកឡងឌីអ្នកស្រីថាហែមពៅមិនហេងពៅហើយចុងក្រោយនេះមករឿបបានខ្លាយទៅជាអលរឿមឯណាឯណោះទៅវិញបាទសូមអភ័យទោសទៅចុះ ກໍສັງຄົມເອໄວ້ຄັ້ງເປກປີອົງການສ្វែងໂລກປໍດະມິນປະເພດມະລິມຣຽວໂດຍວິຊຸຄໄມພົບໂລກຢ່າງນີ້ថ្ងៃນີ້ບ້ານຈະຂ້ອຍຈອງເນື້ອສະກິມສະກິມມັນບັດປີນີ້ປີນູ້ໂດຍພຽຍາມຍົກໃສກໍມັນດັ່ງມັນບານກາຢູ່ມານິໄຍຈຸມຮຽບຄືສົມឲ្យຄັ້ນແຕ່ບານບັນຈິງສໍາເລງກົ້າກົ້າຄລາບມະນໍນູ້ຄືມາປີກາປີថ្ងៃປະຫໍມະສັ້ນແມ່ນຂ້ອຍສະບາຍຈຸລເປກ ខ្ញុំបានជម្រាបហើយថាមាននัดទៅវាយ golf ក្នុងការប្រកួតប្រជែងនៃជំរំធនាគារក្រុងបាងកកបាទមានរង្វាន់ចែកច្រើនតែខ្ញុំក៏មិនបានឈ្នះជាដុំកម្ពុជានេះទេព្រោះវាយមិនឈ្នះពួកក្មេងៗនោះឡើយព្រោះនឹងគេ អ្នកខ្ញុំអាចដើរបានគ្រប់15រន្ធឬឡូនេះក៏ចាត់ទុកថាជាសំណាងខ្លាំងណាស់ទៅហើយបាទនៅពេលជិតចប់នឹងដើរស្ទើរតែមិនរួចបាទដើរអូសជើងដោយសារវាលវៃគុលនៅជ័យក្រុងបាងកកឈ្មោះថាណាសិទីនឹងចាត់ទុកថាជាវាលដែលមានប្រវែងវែងសម្រាប់មនុស្សអាយុ70ឆ្នាំដែលខ្វះការហាត់ប្រាណដោយរូបខ្ញុំខ្ញុំនឹងមិត្ត ซีมเจนម្នាក់ដែលជាថៅកែហាងលក់ធុងអាគុយមែនទេនឹងគេជាអ្នកចោះឈ្មោះលេងទេខ្ញុំក៏ដើរតាមគេបាទខ្ញុំគ្រាន់តែជាភ្ញៀវជាGuest បាទយើងបានសម្រេចចិត្តថានឹងដើរដោយកំឡោះអាយុក្រោម50ពីរនាក់ដែលចូលរួមក្នុងក្រុមរបស់យើងទាំងនេះព្រោះដោយសារការពីយប់ថ្ងៃពុទ្ធមានភ្លៀងធ្លាក់ច្រើនខាងម្ចាស់វាលគេហាម មិនអោយបរទេសហ្គុលហ្វកាតនឹងចូលទៅក្នុងកន្លែងវាយត្រូវចតទុកនៅលើផ្លូវស៊ីម៉ង់ហើយដើរទៅរកកូនបាល់ដើម្បីវាយបាទតែអញ្ចឹងតែទេយើងទៅបងលុយឲ្យគេធ្វើអីថ្លៃដែរនោះមុនដំបូងយើងគិតថាសាកល្បងមើល9រន្ធសិនបាទតែមិនកើតការសំជួលបាទតែនៅទីបំផុតក៏ដើរទាំង 18រន្ធនឹងរាប់បានច្រើនគីឡូដែរបាទមិនតិចជាង 5-6 គីឡូទេពេលនេះក៏
មករយសពន់ឈឺកំភួនជើងហើយនឹងស្រគៀបាត់ជើងនៅឡើយបាទតែខាងទៅនេះដែលអ្នករៀបចំការប្រកួតគេមានអ្នកឧបត្ថម្ភច្រើនទើបមានអ្នកយកភេសជ្ជៈនឹងមកអាហារមកជប់លៀងយ៉ាងច្រើនណាស់ណាយ៉ាងច្រើនធ្វើឲ្យនាំគ្នាស៊ីផឹកចាក់ច្រាស់តែម្ដងក៏លោកនេះទីមេត្រី ខ្ញុំនិយាយរឿងអស់នេះគ្មានន័យអ្វីសោះលោកនេនៀងដែលចង់ស្ដាប់តែរឿងសំខាន់សំខាន់របស់ប្រទេសជាតិច្បាស់ជាធុញទ្រាន់បាទខ្ញុំមិនបំបិតសិទ្ធលោកនេនៀងមិនអោយធ្វើការរិះគន់នោះឡើយរិះគន់ក៏រិះទៅបាទខ្ញុំមានហេតុផលក្នុងការផ្សព្វផ្សាយខ្ញុំក៏នឹងបន្តធ្វើនៅអ្វីដែលខ្ញុំគិតថាត្រឹមត្រូវតទៅទៀតបាទ ដូចជាការលើកយករឿងវាជាអាស៊ីសេរីមកបោះអាក្រាតខ្ញុំបានជម្រាបហើយថាអ្វីដែលលោកអ្នកនាងបានលឺគេផ្សាយបាទឃើញមុខលឺសម្លេងអាចនឹងមិនមែនជាការពិតបាទវាលាក់ពុតតែបើលោកអ្នកនាងនៅគិតថាពួកអននេះវាអស់ចាវាជាវីរៈបុរសវីរៈជនស្អីហ្នឹងក៏សូមអញ្ជើញមកសូមអញ្ជើញធ្វើការនឹកគិតបែបហ្នឹងតទៅទៀតចុះ តែខ្ញុំបានដឹងរឿងហ្នឹងខ្ញុំក៏សុំសិទ្ធជម្រាបមិនបាច់confuse ឬស្អីដោយអាម្នាក់ណានោះវាថានោះទេដូចខ្ញុំបានជម្រាបពីថ្ងៃមុនហើយថាខ្ញុំមានភារកិច្ចក្នុងការជម្រាបការពិតបាទនីកនីខជាមនុស្សអាក្រក់ជួចជាតិឲ្យខ្ញុំនៅស្ងៀមមិនដោយឲ្យលោកអ្នកនាងយល់ច្រឡំមិនបានតែបើជម្រាបហើយលោកអ្នកនាងនៅឃើញថា នីកនីខជាមនុស្សល្អអស្ចារ្យនឹងវាក៏ជាបញ្ហារបស់លោកនាងបាទបាទខ្ញុំថាឈប់និយាយរឿងនេះហើយក៏នៅតែអត់លើកយកមកនិយាយតមិនបានព្រោះនៅតែមានអ្នកខ្លះគេលើកយករឿងនេះមកនិយាយមិនចេះចប់ឥឡូវនាងមានស្ដាប់ជាទីគោរពរាប់អានកញ្ញាដារវីមានផែនការធំទៀតហើយក្មេងម្នាក់នេះ ដកដង្ហើមចេញចូលតាពីរឿងជួយខ្មែរអ្នកក្រីក្រក្រៅពីជួយអ្នកចំការទូរ៉េននៅសំឡូតយកទូរ៉េនមកលក់ហើយឬថាបានចំណេញ100ដុល្លារដែរខណៈនេះនាងនៅមានគម្រោងចង់ជួយកសិករខ្មែរក្រីក្រដែលកំពុងតែប្រឈមនឹងបញ្ហាត្រូវម្ចាស់ប្រាក់រឹបអូសយកដីស្រែចំការ ទាំងនេះព្រោះកសិករក្រីក្រតបុលលុយគេយកមកធ្វើអីយកមកទិញជីបាទជីគីមីហើយអួតថាមិនប្រើជីគីមីបើមិនប្រើជីគីមីមិនប្រើថ្នាំគីមីសម្រាប់សត្វល្អិតតបុលប្រាក់គេយកមកធ្វើអីដូច្នេះសូមពិនិត្យឲ្យមែនទែនកុំចេះតែយករឿងប្រភេទហ្នឹងមកសម្លុតបាទដឹងថាខ្មែរនៅបរទេស มันอาจตัวโยกปัญหาแบบหนึ่งบ้านคือกสิกรขมายเต่าเกลือบโอยกได้ทีบังคำเอาไอ้รถจอลสก็เถื่อกรรมกรเถื่อสมมติจะนสอกเสียมสอกไอ้นั้นเถื่อเอาขมายมันสบายจัดบ่แต่การเป็ดเวียงน้าสมเป็นเจ้าสันสมเมื่อไรอ้อสันก็มันจะแต่เชื่อเป๊กคำก็บ้านี่เย่ได้ดังถ้าเวียนเนี่ยกรอหนึ่งเป็นก็เป็นใต้ยังกู้แต่เมียนกรรมวิธีอย่างน้าอบรมก็เอา យើងទៅបលលុយពួកអាមីក្រូហ្វៃណាន់បាទពួកអ្នកឲ្យខ្ចីលុយនោះហើយទៅសិង្ហេឲ្យដីឲ្យសំការពួកវាដល់គេរឹបអូសទៅក៏ថាខ្លួនអត់មានសិទ្ធរស់នៅក្នុងស្រុកមិនឲ្យយើងមិនរកវិធីដាំដំណាំដោយមិនបាច់ពឹងលុយអ្នកដទៃបាទឧទាហរណ៍រឿងដាំម្រេចតើត្រូវការលុយអីណាណាយកមកធ្វើអី จนล่องจนล่องเธอปึ้งโอเคติงจนล่องติงเอติงเชอแต่กลมปรับท้าเต่ายกจีกี่มีจีเอนั่งหมอกดะจุดเช็ดด่าเรื่องจีกี่มีเข้มทับสาสัวการศึกษาขมายเดาดำเสาให้ล่วงกอบันเท้าอัดกรุบตะซองลุยเกยเยื้องเวลหลังง่วงน้ำร้อนมันดังเจตจื้อตามปัวอ่อนนั่งเถอะเอ้ยได้สายเยื้องเว เฮลอ่ะแต่หายรื้อว่าเรื่องนี้นี่เย่มันจบเต้จะแต่เมนหายพอลว่ะยิ่งจังบันลุยเกบ้ากัญญาดาราวีประหารเจียมันก็เหาะเต้แต่ถ้ามันเมียนปัญหาทอมเต๋อบัดบองใดเดซาตาย
tôi chạy lùi kê xua tha, tôi chạy lùi kê vô mà thử ấy, mà vô mà tình chí, dân dân có họa tiền hai bộ dân thả, cả sẽ phòng là vô mà lộn nâng, mình phải chí mà rồi phía rồi, tôi phải dắt khuôn ai thông bà. Nhưng nà cơ đáy xong chuyện sẽ đáp cái nhà đà ra ví, bình chân vô bò bị rướng, đà niên chọn chuối, cả sẽ có khám ai. Cả xong lớp bí bà nhà bò cả sẽ có khám ai dương nữ. Sốc xung lốt, đời chế tu đang bật tay đại gồm bông rôn cổ hay đời những nhóm mình ai chui về tràn tê được chỉ rơi rơi bàn khơi những nhóm sắp sai bì mà rơi bì cả sắp hò dương đại rôn cổ xem dị tràn đại rôn tiệp xa mặt bàn chả đại xa chứ môn tình lạc đồng lái hay thọc hay có rô đi xa một bàn tiệp chả nên chỉ bà nhà đó thông được bỏ cả sẽ có không ai chỉ công phong đã chùa bà tè không bê bà chà bòn đôi chỉ mà rích để chạy xa đáng cứ dương khơi anh thà cả nông chênh tầng ơ cứ bưng lơ bà tè chết khen chả vì muốn dương nông chênh tới tàm bà tè thái tại lời kịp bật thái nâng tới dương thờ tà nông trên từ tạm và tài dũng từ Europe đôi chìa mà rạch nặng cha lời khuôn thà ở gặp chạm mên tên đã thử ở mà rạch sốc mai dương mình ai rô tiếp xa bàn thọc khu hay cả sẽ có tầng ơ hư sắc tài ở chỗ lôi bì tình yêu kia dù mọt đạt tôn đồng nam xem vì năng được tiết ra một nát đài rô tiếp xa mình bàn được nế chà hay nhìn khi nhóm mình quả đàm mình cũng nết trong chui bộ quát hay có mình ai chui bàn trả lời tế còn tại sắp xài chà sắp xài thà cả sự cơ dương thật cả tiếp xa thật cả lộ bần này đàm bầy kháng nông sọc nâng còn ai chui tình hay được chia xem tiếp tiếp cứ nhiên lập bớt có chào mong tam phơi kim chi tam phơi rồi chào chân từng cô chân hơi tam chỉ cao với ót cắt vô máu thì túc là lùi chào lại sắt chắc si tam phơi chặt năng mong chân khi nhung tới đó cứ nhung đại hay nhung chân chà chui của quát ai quát che vô lập bơi nâng ai từ chà chia phò mũi sen tiết ai lụa bán từ tiệm xá nhưng ai lụa chà được chia lập bơi cream vô từ chân của bán nó khọp với vô tiền liên vô ấy tới hay sạch với ai bồn ai ấy chân sen chà ai vô từ lụa bán bàn tay đi tha bộ quan là đậm ăn luôn cứ bay phnom việt miền mà nuôi tràn u o đôi nơi thì cái rong tiền trắng miền tài nhom đi thở tới chui quạt ai quạt phơ máu hay kinh vô mà lụa trắng cả phơ đậm đá có bị bả tài từ đậm bòn đại sĩ già sọc sầm lốt nhưng phơ đậm đá có bay máu đại hay chà cả thôi đồng nào thì mình xua thế cách tới bàn tay ở trong chui của cô ấy hơi mùi tiết pho xem xen chở tiết đây thời ca tôn đá cứ nhiều mà thời ca chùm nuôi vì bóng bồn không ai được hàng cây nước ai chui sừng cua hàng khăn ông đi rồi khi nhôm còn là miếng cầm nết tép bàn tay là tập hiệp cứ nhiều mặt miến được chưa này cha hơi thì vô tôn là bộ dân thời ca cứ nếu như em thọc chúng ta đẹp chung từ lọc bù sang sẽ đẹp rùi mặt mặt đón hói chà đại thức ca chùm này dạng tích chà có chật ở bì bòn đáy hay rôn thay mà bòn phá bài chì sứ tớ chà hồi phạm vi ca nâng đáy cứ dân trời bình to ta hay lụa nơi mục xa đã xa mấy bà tập bòn chân dân thời gian của ta nó cứ những khi ông tên bằng đồng lúa kê đài hay nâng hiệp cho mà bật tục hàng cám mà bật tục hàng cám nó như đặt lụi khá hay to tạ trên đất ra là mình lụi bàn tràn trên nâng chẳng
tăng khâm ta miên là bong bóng chuối của còn là to tạ nâng có cho một giang tay có một bón hay nâng dân tự tình xem thì làm bày phù mô là phò làm nám tại bong bóng gà sẽ có dân nông sọc quạt đám hay để thời chùm này lư tóc lư ở có khá nhưng thời ca để chi chẳng hạn chẳng hạn là ban tật á chẳng hạn đây là ban tật nâng bài thì bộ má nó nhưng mà toàn đang cho bà đáy hay những thời ca chẳng hạn ban tật nâng mũi tầm bầy ban hò tầm nam nữa là ban sờ của sọc mai cái đá ra chúng ta dân thời kết à phò tầm nam đã của mùa màu háo dân thời đã sao vì ban sờ ban chú dân của ban cha của lượng máu dân bỏ mình miền là ốc coi xem xin có dân bị bạc nông đã xa phò mình lại phò bộ con cha chẳng dân thời ca chung nuôi cha chẳng nên không còn mình toàn cho bạc tha ở vùng mà lại trầm đáy còn là tha phải phải dân tệ có chất bí bốn chẳng xong ở cùng lang bì sắp ra chung được hàng cái chui máu chỉ phá vệ ca đảm bây khi nhóm hay nâng ca sẽ có tặng ọc ni bà phá vệ ca nâng tới khá tục tư nâng chỉ phép tại cổng phong tại đồn tạp ni xong ở miền bóng phố không ai dân được khảo bởi tay nâng cha ai chui tinh anh na đặc kia ai tinh cha tinh một rệt cơ tinh ở platform ấy xem bị cầm ai tới cha ai kẹt tôn khi máu của khi miền tây nhà thành nô như dân ban là ca chui anh nhà thôn nơi nắng hay khi bậc ca chia sạp cô muối đầm bay tha đầm rơi từ lời tiếp xa là cái trong ban phòng mán cứ dân đấng khi dân vậy cái này chỉ muốn nâng cao sự co thà thử cả Paul bên này vì pi khang na khai khang na khai hình chăng dân thời chui cái này chăng nhóm cha thử cả bóng phôn cầm tay chui chỉ chạm bàn là bóng phôn cả sự co dân cùng bùng rôm cua này cứ dân thật là con ngà chủ đất sa kê sát sát tại thời cả sự co không mạnh rồi tiếp xa mình ban to cho hay cả sự cam được bộ quát du tới tới chia phong đây nơi tình yêu kia à bộ quát thời sầm lại chất từ song pre nơi bộ tay thay chia đàm trả chân đi nhóm sự cam là bóng phôn cho rung chui vô đăng ngay sọc tay dương sọc ngay bạp nà bà sân chia mình miền bóng phôn khmai nơi cài chui tế cứ bóng phôn được hàng nông đi cứ ngợp ở rùi tế là cái kiếp chọc ở hơi tìm xa còn nơi kê rút giang ta mà đón chân tới dương nơi ní cứ rộng phân bóng phôn khmai nơi cài bà tế nâng tế đại chui bàn chân ông phiêu ní hay ông phiêu ní tiết cho rung chui phong để chìa nhầm thời ca phá vị ca chỉ đám tôn khá là bởi chú ý tình đạo bộ quát hay nâng thời ca cả là anh xong cha to tạ màu lụa nẹ tình nâng gót mình bởi gót tha ở bởi lại này mỗi chi là bỏ khmai nhưng bởi tề chẳng bà sân khá nhâm mình cả là anh mỗi mình chạy tha tìm ý cứ ọt nhiên chết kì mí vì bỏ bọn khmai nhưng đã mà luộn nó nhưng chưa tham nhìn nè mà chú ý cầm trô chú ý tình nhìn chăng nên còn là khi em kết đi chả nâng được khai bạc đồng bò miền tây mà đã bảo vệ chú khmai bởi phục lô chô rùm ổng thông tại cái đây chả ăn cái đây chả tam chả lập bu sàn sử dụng màu càng nên khi em máu hay nên khi em nâng chả bắt đầu thơ chả bị tích tích tờ nhưng thời ca sử mà chất yên thời ca chân này đưa bộ quạt ấy xem anh đang chăm cận được về cái tiệt ta lời ní đi cùng đồ nhom dây trắng cứ dân chi dân chui cả sẽ co đại rong cua dân chui đào lơ cả sẽ co đại quạt mình chi hiệp dạp dường trên kế mình đào lơ mẹ đại kim liên hà nô tê trà chăng sông sập ra chun cho rong chui phong hay rồi co
chẳng đừng bỏ lỡ miền lũng ất nữa ai để tôn mà để tôi sẵn đến khi nhóm xô nạp bí mà phải cột gặp bây đạp mùi. Nhưng khi em ra lưu ý, đồng nà mùi thị kìm ai được bếch mai xùm ọ côn nè xùm chùm lịp lì. Ở lưu nền niên mình nên sạp chế tì cử rụp rạp án. Vì nhà đà rà vi thà chong bật đạ tuân chùi cả dì có khó mai, hãy bỏ lỡ nâng lỡ nà. Bà mình chùi cả dì có đà chùm biệt prạ kê. Hãy ai trâu mà cha bẩm nol rúp ô dục đầy thli thưa áo chẳng bạch trâu khơi chẳng nạ sọc. Chào bà tế Campuchia ở bộ dùn. Bà trọng ní cứ chơi chẳng nói đào khám ai khăn sọc cho chất dục tổn lụa. Thưa ai khám ai nê dơ mất đầy mình lụa bà. Rồi mình dô lụa mình chăng ai về cả rừng chăng. Ta hãy đưa mất bàn chơi về miền rừng chăng. Từ chân này chẳng bạch trâu tam đàn sẽ thàn cá ở đất đo sân. Cũng họ lột lươn bếch. Chúng ta bánh hai mình tên viên mình đôi đã dường kịch nô la ơi. Ở lúc này nên mình sẽ đáp cho tí cửa rạp án. Chẳng xâm rộng lực mà đoàn tiết thà xài ní cứ chìa thay tí mũi cả cả đà. Ây nó kháng sốc bà răng. Nào ai vật khem ra ràng xấy nâng mình chặt bị thị bôn. Đầm bay rộng lực đào khuôn tí mũi này thay mở nạ phiếp rồi lúc mình đất cảm lây thừa nấu. Sống cắt bà nhớ chế cỏng bà ri bà. Để chúng ta xong chơi cho rùa mấy bàn chán cổ cỏ. Bác nhóm xong bình chập. Bình yên bình ngày này tại bình này chó. Giang sọ khở cỏ. Trăm thay cao chủ này tiết bà. Thằng này này. Ồ, cũng lắng nè. Rìa bình.